nongleit toh ka bru kawa chong kawa sah ha ka chnong Rymmai, kawa hap hapoh ka Hima Kharsawphra. Em ka leh kawi ka khon kynthai kawa pyrtuit ka Nelly Simon. Ka chnong waroh kawi man ko kawa chong suk chong saiñ hapoh i peit i yoo da u Syiem Tirot Sing. David Scott, u man leh u Major ka sorkar phareng, u wa peit ya ka ri Assam wei ka Sylhet, katwa pa 27 da e lad ya u David Scott hei wow chna ya u surok na ri Assam cha Sylhet lyngba ka Hima Kharsawphra. Kamtæ u David Scott da yah u ya ki khar Sikh, khar Rajput, hei wow chna ya uni u surok lyngba ka Hima Kharsawphra. Hadien wa da dep chna ya u surok, ki chipai phareng da sdang wan yoh kjat ki cha ka Hima Kharsawphra. Da sdang ki u leh heh leh kmai, da sdang ki u pynwit pynthut ya i chong suk i chong saiñ. Da leh beiñ ki ya ki nongmala, da ksang ki sdok ksobor ya ki kynthai khynnah. Katwa ini i leh i yong ki da poi ki wat cha ki chkor u Syiem Tirot Sing. Ka Phan Nonglait wa sñiaw ko ya ki khubor na ki jan yung ki jan sem, ya i leh em bor, ya i leh bor kini ki chipai phareng. Hadooh wym nood de ki kynthai khynnah u mih u lai da la ngam ka luti ka syngkien wa dap dei tieñ ya ini i jingleh ki chipai phareng. Ka Phan Nonglait dei mynsiem wa chrai, wa i kusa, wat ini hapyrdi wa dang leh Tirot Sing wow beh, wow pynyap ya kini ki dohleh na ka hima ka yong o. Ka Phan Nonglait hadien wa da dep pynbeit wa ki nongbud u Tirot Sing hei wow wiang khap ya ki chipai phareng harud luti ki wow wan na Mairang cha Kharsawphra. Ka Phan Nonglait hapyrdi wa dang sei kjat dang sum ko, chipai phareng ryngkat wa ki suloi ha kti da poi ki, katwa ka wan ym em itæ i tieñ i syiar ha mynsiem. Da sdang ko pynbeit pynbang, wa da tyrwa ko ya ki da jingdih, wa da sai ko napoh ka tdong ki klong. Katwa ki chipai phareng da sdang u chim hei wow dih ya ini u da e da ka Phan Nonglait. Hadien kamwa katu katni por ki chipai phareng ym tip yong bur rui. Yoh thiah lyngngai tur tur ter ter cha madan, cha madan cha madiah. Katwa ka Phan Nonglait wan hei buit wei chalak i yong ka da chim ya ki suloi hei wow noh cha kawi ka kchait kawa em hajan. Katwa ki nongbud u Tirot Sing da mih na rud hei wow dung wow pynyap suk ya ki chipai phareng. Ka Phan Nonglait hapyrdi i chrai wei kusa, hun i mynsiem chirup wa da yoh pynyap ya ki chipai phareng. kam chlur ki yong ka, da tip da par waroh ki hima. Ha kawa ki nongchong chnong da yoh bor yoh mynsiem, ka da sdang ki wow thut ya ki wait ki khnam, wow rah bah rah, wow rah khnam rah ryntih, wow yeñ yaleh pyrchah ya kini ki dohlieh neibynta ka ri wa ka jaitbru waroh kawi. Da yap ko ha ka 6 tarik u Kmaichonglad ha u snem 1850, katwa ya i yung i sem dang em i hadooh ynne ka sngi, wa ya ini i yung da ri da sumar da ki pateng ki yong ka, kiwa tip i ki jait Lyngdoh Nonglait. Sñiawkmen i ynne ka sngi wa wanrah hakhmat yong phi da kani ka narration drama, kam ka wow sah kynmoo ya kini ki nongyaleh laitlooid nadooh ka ri Pnar u Bhoi u War. Khublei chiboon ya wa da wan pait ki phi wow sakhi ya kani ka drama ka yong i. Khublei chiboon, chi hajar.